Sultan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP Philippine Standard Time alas 5:13 pagkahapon. Marahay na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Sa pangaran ni News Director Edwin Peralta, napasiring na sa Korea. Para mientras, ako po si Luwens Burso Barcena. Asin ako man po si Francia May Boras. Kami po ang mahatod kan Bareta ngunyan na Bareta alas 5 sa DCGB. Sa dispatchos kan Bareta, nangapudan si Presidente Bongbong Marcos nin mas marhay na economic cooperation sa Asia-Pacific region, mantang siya nagpatanid sa pigaapod niyang dark clouds siring sa food security as in climate change. Sa iyang pahayag sa APEC CEO Summit, nangapudan si Marcos para sa kooperasyon as in kolaborasyon sa rehiyon, tanganing masimbagan ang structural as in policy issues siring man malikayan an anuman na problema na pwedeng ampangon sa mga maabot na panahon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Aprobado na sa Kamara ang House Bill 3917 na propostong ideklarar sa economic sabotage and tobacco smuggling. Ang nasabing propostong lay pinagpadrinuhan ni Ilocos Representative Ferdinand Sandro Marcos asin bayaning Atleta Party List Representative Margarita Nograles. Aamyandaran kan Bill and Republic Act 10845 o Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 kung sa habang buhay na pagkakapreso ang padusa sa smuggling. Sigun kay Nograles, bilyon-bilyon pesos ano wara sa gobyerno dahil sa pagpalusot ng tobacco products asin kung magpapadagos malulugi ang industriya asin daw kulaan maapektaran. Base sa datos kan gobyerno, nasa 10% na pigpapabakal na sigarilyo sa nasyon, iyo unsmuggled. Ang baretang ini hatod sa Indokan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Ang tensyon sa Taiwan, iyo ang piglalauman na nasa agenda kung si Vice Presidente Kamala Harris kan Estados Unidos makipagampangan kay Presidente Bongbong Marcos sa masunod na semana. Sinabi ni Philippine Ambassador to Washington Jose Manuel Romualdez na gusto kang Pilipinas na magkaigwanin papel na matrangkilong pag-eksistir kan Estados Unidos asin China. Sa iyang sinabi na si Harris piglalauman na matao kay Marcos nin magayon na briefing sa tulong oras na pag-oro ninda US President Joe Biden asin Chinese President Xi Jinping sa gilid kan summit kan painting grupo ni na mga nasyon sa Indonesia. Ipig defensa ni suspendidong Bucor Chief Gerald Bantag ang swimming pool project sa New Bilibid Prison na sa pagsasabi na ini para sa ensayo kan mga jail personnel sa disaster response. Siyang sinabi na kay puanindang may pakasabot sa water rescue dahil ang tanong man na oras kung magkaigwa manin baha, pwede sindang makaresponde, mantang gusto niya maipadagos ang proyekto para sa scuba diving. Enot kay ni na-discover ang excavation site sa Laugan NBP harini sa salog kung saan sinabi ni Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang pwede ning gamiton para makalusot asin makadalag ang mga preso. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Microban GT Disinfectant, proven effective against ASF virus. Si Vice Presidente Sara Duterte Carpio ang nasugo na maging caretaker ngunyan kan gobyerno, mantang nasa Thailand si Presidente Bongbong Marcos para magatindir sa 29th Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Meeting. Ini ang kinumpirmar ni Presidential Management Staff Undersecretary Honey Rose Mercado kung saan si Carpio muna ang maasikaso sa gobyerno sagkod sa Sabado, mantang nasa Thailand pa si Marcos.
Si Marcos piglalauman na makikipag-uron sa 20 iba pang linderes ka na nasyon siring sa Estados Unidos, China, Japan, Australia asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Nagbaba na sa 2.6% ang nairehistrong krimen sa nasyon sa nakalihis na 11 bulan. Apes rini kan pahayag kan PNP sa posibilidad na pagitaas kan level kan krimen sa holiday season, partikular na ang kaso kan crime against property aron kan panghahabas. Sigun kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, base sa datos kan PNP Directorate for Investigation and Detective Management, 900 na kaso ang pigbaba ka na 8 focused crime sa nasyon pon Enero 1 sa Nobyembre 3. Siring man nakapagrehistro nin medyo pag-itas kan kaso nin homicide asin carnapping. Ibubusol kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos ang Bill Cooperate Transfer Law siring sa kamyuhan in Right to Watch o Swiss Challenge process para sa unsolicited proposals para makaingganyar nin mas dakol na public-private partnership projects. Sinabi ni DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral na papakarayon paninda ang unsolicited proposal system para sa mga priority projects. Idinugang pa man niya na piga-adala naman ninda ang Right to Match process kaiba ang amyenda sa 60 dias na challenge period. Padagos na nakamonitor ang Volunteers Against Crime and Corruption o VACC may kinaraman sa pag-itas kan krimen sa nasyon. Sinabi ni spokesperson Boy Evangelista na saro sa indang advokasya ang pagbantay sa korte o court watching matapos mapabareta ang issue may kinaraman sa veteranong broadcaster na si Percy Lapid. Mantang naging solusyon kan pulisya ang magpawagas nin mga pulis sa mga delikado asin matawang lugar para maiwasan ang krimen sa komunidad. Sinabi kan Department of Budget and Management ay gwapang fundo na pwedeng gamiton tangani ng mataparan ang pagpapaluwas din 27 bilyones pesos na pinagahagad kan Department of Health para sa allowances kan mga healthcare workers sa COVID-19. Sa indang sinabi na sinda nakaresibi nin kahagadan sa Department of Health para sa pagpapaluwas nin sobra 27 bilyones pesos. Tanganing mataparan ang pagbayad nin daipan na babayadan na Health Emergency Allowance o One COVID-19 Allowance kan sobra sa 2 milyones na eligible public as in private health workers. Nag-itaas sa 3.8% ang total cash remittances kan overseas Filipino workers o OFW kumpara sa parehong panahon kan 2021. Sa kabilugan, maabot sa 23.83 bilyones dolyares ang mga cash remittances pon Enero sa Septyembre. Sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, mas halangkaw ng 3.1% gikan sa 23.12 bilyon dolyar sa parehong panahon ka na kaaging taon. Gikan ang mga cash remittances hali sa Estados Unidos, Saudi Arabia, Singapore asin Qatar. Mantang nagitaas man nin 4% kan Septyembre sa 3.15 bilyones dolyares ang mga personal na remittances. Nagtaon ni nasigurasyon si Justice Secretary Boying Rimulya sa United Nations Human Rights Council na ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos mapakusog sa paninimbagan para sa paghatod ng tamang hustisya sa gabos na mga Pinoy. Iniyan sa iyang pahayag kan magkaigwan ng Universal Periodic Review sa Geneva, Switzerland na sarong peer review mechanism kan UNHRC. Sa iyang sinabi na kasabay sa plano kan administrasyon ni Marcos, iyon mga lakdang para mapahiwas ang mga presuhan sa nasyon, mapakarhay ang case build-up sa paagi ng kooperasyon, entry kan prosecutors, investigador, asin Commission on Human Rights, asin pakusugon ang Witness Protection Program.
Ipinahimutikan ni Presidential Advisor Carlito Galvez na igwanin nawawarang listahan kan mga miyembros kan Moro Islamic Liberation Front. Sa iyang sinabi na gusto nindang tanuson ang informasyon na bako man tama na sabihon na mag-aligar na may nawawarang listahan kan MILF forces. Sa iyang piniliwanag na ang listahan kan decommissioned combatants ligtas asin mantenido kan independent decommissioning body pati na kan Department of Social Welfare and Development. Mientras tanto, sa Dispatchos Bacan-Bareta, nagbaba pa sa 7.4% ang nairehistrong COVID-19 positivity rate sa Metro Manila. Hali ini sa 7.8% kan Nobyembre 8 kung saan sinabi ni Octa Research Group Fellow Dr. Guido David na indikasyon ini na posibleng nagpapantay na ang mga kaso kan siring na helang sa National Capital Region. Sa iyang sinabi na may posibilidad na mantinidong halangkaw sa 5% ang positivity rate asin posibleng magkaigwanin paglangkaw ang mga kaso na pwedeng mangyari sa mga masunod na aldaw. Sa ibong nalado ng langkaw man ang reproduction number sa National Capital Region sa 1.03 hali sa 0.83 kan Nobyembre 6. Sinabi ni Solicitor General Menard Guevara na dahil siyang pakaisi sa excavation site sa loob ng New Bilibid prisons. Si Guevara ang naging Justice Secretary sa administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa iyang piniliwanag na bilang dating Justice Secretary, dahil talaga siyang manunungod sa aligadong excavation site sa loob kan NBP compound. Idinadagpaman ni Guevara na posibleng dahil ipinaisi kan Bureau of Corrections ang siring na bagay. Mientras tanto, dagdagan ta ang mga bareta hali dyan sa luwas. Nasa ibong na linya si Joshua James Bino. Joshua James, please come in. Padagos ang pangapudan ni Daraga Municipal Health Officer Dr. Edna Frayatan sa mga Daragenyos lalo sa mga daipanin bakuna o kaya booster shot kontra sa COVID-19 na padaguson ang mga vaccination team sa indang mga harong. Ini darakan puga-puga nindang espersos na mapasyaran ang mga residentes na daipanin bakuna katakod kan programang Barangayan Suyod kan Department of Health o DOH. Nagsikat ang nasabing programa kan nakaaging Nobyembre 14 asin maduran ini sagkod sa Disyembre 15 kaining presenteng taon 2022. Katakod kini naging mensahe ni Dr. Tan para sa mga senior citizens na iyuan saro sa sindang mga target sa siring na programa na dai na mahandal sa pagpapabakuna dahilan taday na sinda maluwas asin mahalat na sanang tuyuhon kan vaccination team. Dagdag ni Tan, ang bakuna kontra sa COVID-19 dakulang tabang na mapakusog ang salud para sa mas halaba pang buhay kaiba ang mga kapamilya. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Salamat tabi Joshua sa mga dagdag na report hali dyan sa luwas. Mientras tanto, sa Dispatchos Bacan-Bareta, tiglalauman kan Department of Tourism na maabot sa 2.4 milyones ang overseas visitors arrival bago matapos ang presenteng taon na. Ini ang pahayag ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa pagsasabi na susog sa projection kan Department of Tourism sinda naglalaom na ang tourist arrivals mag-abot nin 2.4 milyones bago matapos ang taon 2022. Dahilan kay ni mas pigpapakusog ang sa indang mga lakdang tanganing maipamidbid ang Pilipinas sa enterong kinaban kan Nobyembre 14 sinda nakarehistro nin 2,025,421 na tourist arrivals kung saan 1,487,343 ang mga dayuan na turista mantang 538,078 naman ang overseas Filipinos. Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry of FFCCI o CCCI na nakahanda pa man girarayan sa indang grupo na magtabang sa mga pwedeng maapektaran. Ini kasunod kan mahigpit na pagbabawal kan gobyerno sa mga illegal Philippine offshore gaming operators o POGO workers na magtinir sa nasyon.
Sinabi ni Dr. Fernando Gan, ang Secretary General kan FFCCCI, na wala pa manina na i-report na nagranisa sa indang Pogo Chinese workers na apektado kan crackdown. Alagad preparado naman ang sa indang grupo na magtabang sa maski bako Pogo workers. Paliwanag ni Gan na sa ngunyan ang FFCCCI may sobra na sa 170 na miyembro kan institutional locals as in Filipino-Chinese Chambers na aktibong naghihiro sa Mandailay na parte kan Pilipinas. Kanakaging bagyong paeng uminabot nin 16,000 na relief packages o katumbas na 6 milyones pesos ang natawanin tabang sa manibaybang parte ka nasyon apwera pa sa indang mga medical mission sa mga hararayong lugar. Sinabi kan Philippine Air Force na ang gabos na mga Embraer A-29B Super Tucano attack aircraft padagos ng nagkakaigwanan operasyon sa ngunyan. Hindi kasunod kan pagkaraot sa saro kan nasabing mga eroplano sa routine maintenance check flight kada kaaging taon alagad ini na irahay na ngunyan. Sinabi ni Colonel Maria Consuelo Castillo, tagapagdaram kan Philippine Air Force na ang gabos na Tucanos na marhay ng kondisyon as in fully operational na kung kaya nakakatabang na ini sa saindang military operations. Idinagdag pa man niya na ang gabos na mga piyesa na kaipuhanan para sa pag-irahay sa mga eroplano. Gabos naman nag-abot kung kaya tulos man na naikabit. Sinelyuhan na ni PNP Chief General Rodolfo Azurin ang Memorandum of Agreement o MOA na magpapakusog sa kampanya kanasyon kontra sa iligal na droga. Kaiban sa mga nagpirma sa kasunduan ang Non-Government Organization o NGO na Battle Against Drugs o BAD sa panginganot kan founder asin presidente kaining si Dr. Danilo Bornales. Sigon kay Azurin, ang kasunduan patunay kan determinasyon kan pulisya na labanan ang illegal na droga na nagraraot kan magayon na futuro kan mga hobenes. Mantang nagkukondukta ang BAD nin mga training, symposium asin seminar sa mga eskwelahan asin komunidad sa nasyon. May kinaraman sa maraot na epekto kan illegal na droga. Katuwang kaini ang mga stakeholders asin iba pang ahensya nin gobyerno. Yan tabi mga tugang ang mga bareta halidigdi sa DCGB News Base sa DCGB Complex Broadcast Studio. Sa pangaran ni News Director Edwin Peralta, ako po si Luwens Burse Barcena. Asin ako man po si Franz May Boras. Salamat sa saindong pagantabay asin marhay na hapon sa Tinago Youth Volunteers Canligao City na nakaantabay ngunyan na pagkahapon. Ayos, alas 4 kantos na. Oh, pasok. Kuya, natanggap ako sa trabaho. Aba, congrats tol. Pagdiwang natin yan. Sa wakas, nakamtan ng matagal na hinihintay. Sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init.